שלום עליכם זאל לעבן, פונעם בוך משנה מקום. איר האט אמאל געהערט רעדן וועגן שלום עליכם'ן און ביים דערמאנען זיין נאמען צוגיבן ווי עס פירט זיך ביי אידן דעם זכרונו לברכה? קיינמאל נישט. אמת, דאס זעלבע קען מען זאגן אויך וועגן אנדערע גרויסע אידישע שרייבערס. ביי שלום עליכם'ן אבער איז נישט נאר וואס מען זאגט נישט זכרונו לברכה, נאר איך האב אפילו געהערט נישט איינמאל זאגן שלום עליכם זאל לעבן. יא, טאקע אזוי, שלום עליכם זאל לעבן. און פארשטייט עס ווי איר ווילט. ווילט איר, איז גוט וואס שלום עליכם האט געלעבט צווישן אונז אידן, און אונז איבערגעלאזט אזעלכע אוצרות וואס פארלירן נישט זייער ווערט און זייער חן. און אויב איר ווילט קענט איר בייטן דעם טאן און שטעלן דעם טראפ אויף זאל לעבן. וואס מיינט שוין צו זאגן ווען שלום עליכם זאל לעבן היינט? איי וואלט ער געקוועלט קוקנדיג אויף זיינע אידן וואס קאסרילעווקע גייט זיי נאך פיס טרעט, הגם דאס שטעטל גופא איז שוין לאנג חרוב געווארן. קוים אבער האסטו אמאל פארזוכט דעם טעם פון שטעטל, העלפן שוין קיין חכמות נישט. וואָס ווייטער האָסט זיך פאַרקליבן און וואָס העכער האָסט זיך אויפגעהויבן, אַלץ אָפטער טרעפט, אַז ס'טוט דיך אַ צי ביי דער נשמה, באַזונדערס אין די בין-השמשות, ווען מע טוט זיך אויס פון דעם הו-האַ פון דער גרויסער שטאָט און מע בלייבט אַליין נאָר מיט די אייגענע מחשבות און מיט די זכרונות פון אַמאָל. און נישט ווילנדיג באשלאגט דיך א מין נאגעניש און א מין בענקעניש, און ס'קריכט דיר אין קאפ אריין דער געדאנק אז דיין שטעטל גראדע איז כ'לעבן געווען נישט קיין שלעכט שטעטל, און די מענטשן דארט נישט קיין שלעכטע מענטשן. איי זיי פלעגן איבערחזר'ן און איבערקייען נאכאמאל דאס אייגענע ווידער צוריק, און דרינגען אפט פארקערט ווייל זיי פארשטייען בעסער. איז עס ברוך השם איבערגעגאנגען אויך צו אונז בירושה, דערויף זענען מיר דאך נאך אויך שטיקלעך אידן, זענען מיר טאקע אויך היינט נישט אפגעהיט פון רייסן זיך און בייסן זיך איבער דעם אויבן אן, פונקט ווי די מאירס און די שניאורס, די צווילינג ברידער פון שלום עליכם'ס דערציילונג די יורשים, וואס זענען דערגאנגען בשפיכות דמים איבער דער ירושה שטאט ביי דער מזרח וואנט פון אלטן בית מדרש. גוט וואס קאסרילעווקע האט פארמאגט אזא רב ווי ר' יוסף'ל וואס צוליב שלום בית איז ער גרייט געווען זיי אפצוטרעטן זיין שטאט כדי די צוויי ברידער זאלן קענען זיצן איינער לעבן אנדערן און ביידע אין מזרח. איי וואלטן מיר היינט געדארפט האבן אזעלכע רבנים. אויך שמעון אליש מה-קולינו וואס פלעגט כלומר שרייען לא מעוקצך ולא מדוקצך, איך בין אייך מוחל דעם כבוד איך וויל נישט קיין פעטש. אויך שמעון אלי' איז היינט חי וקיים. ער כאפט פעטש ווי געהעלישקעס און איז גרייט אוועקצוגיבן נאך מי יודע מה אבי זיין גאבע רישען כאטש איבער א פאמעניץ. אין קאסרילעווקע איז געווען איין און איינציגער מנחם מענדל, וואס האט זיך געדרייט ארום דער בערזע ערגעץ צו האלב די שווארצע יאר, איז ער געווען א שם דבר אויף דער גאנצער וועלט. ביז היינט צו טאג האלט מען אים אין מויל, און צו ווי עפעס א שלימזל, א לא יוצלח, טשעפעט מען אים צו. וואס א שטייגער וואלט שלום עליכם היינט געזאגט אויף די טויזענטער אינגעלייט וואס האבן אוועקגעווארפן זייער טועכצער מיטן גאנצן קאפ אריין אין דער בערזע? איי זיי האבן געכאפט א מפלה? אזוי כאפט מען א מפלה, דערנאך שטייט מען אויף תחית המתים און שפעטער ברעכט מען ווידער דעם קאפ, נאר נישט געזארגט, א דרייערל אויף צו מאכן שבת געפינט זיך נאך שטענדיג ביי זיי אין קעשענע. און תיכף נאך דער מפלה איז געקומען די גרויסע בהלה פון די קליינע מענטשעלעך. אמת, אין קאסרילעווקע איז די בהלה געווען איבער גאנץ אנדערע טעמים, אבער אויך איצט האט געריסן דאס הארץ קוקנדיג אויף די היינטיגע אזוי גערופענע קליינע מענטשעלעך וואס זענען נעבעך ארומגעלאפן ווי די פארסמטע מייז זוכנדיג א מיטל ווי אזוי אפצוראטעווען כאטש א חלק פון זייער גוטס וואס די בענק האבן אויף דעם געלייגט די האנט. אויסגעמאטערטע, בלאסע, נאך שלאפלאזע נעכט, האט מען אנגעהויבן זיך קוויקן מיט חלשות טראפן. ס'האבן זיך אנגעהויבן טראגן אין דער לופט נייע טרייסט ווערטער. דער עיקר איז דאס געזונט, תכריכים האבן קיין קעשענעס נישט, קוקנדיג אויף זיי האב איך געטראכט, מיר איז גוט, איך בין א קבצן. ס'האבן זיך נישט איבערגעפירט אויך די בארימטע מעקלערס וואס ווייסן נישט דעם פשט פון ווארט ניין, און שטעלן אייך צו וואס איר באגערט, אפילו א מגרש אויפן גרונט פונעם ים, אדער א פענטהאוז אויף דער לבנה. קרעמערס און סוחרים מכל המינים מערן זיך און וואקסן אויס ווי שוואמען נאך א רעגן. ס'איז אויך קיין מאנגל נישט אין שותפים וואס קריגן זיך, בייסן זיך ווי די הינט, זענען חושד איינער דעם אנדערן און פון דעסטוועגן צעגייען זיי זיך נישט איבער דעם אלטן פרינציפ ממה נפשך. איז דאס געשעפט א גוט געשעפט און מ'וועט פארדינען, פארוואס זאל איך אויך נישט אפלעקן א בענדל? אלא וואס דען ס'איז אן אומגליק, ווער אויך באגראבן מיט מיר אינאיינעם און ליג אין דר'ערד. אזוי ארום אז א איד קומט היינט קיין ישראל פילט ער זיך תיכף ווי ביי זיך אין דער אלטער היים. אדער נעמט א שטייגער איינע פון די סאמע אנגעווייטיגסטע פראבלעמען ביי אונז, די אינטערנאציאנאלע שלום קאנפערענץ. וואס, איר ווילט זאגן אז ס'קער זיך נישט אן מיט שלום עליכם? נאך ווי אזוי? די ארבעט פארטיי טענה'ט אז מיר דארפן די קאנפערענץ ווי לופט צום אטעמען. קומט דער ליכוד און שרייט אז א קאנפערענץ מיינט באצאלן א שווערן פרייז, אפגיבן שטחים און צוריק גיין צו די אלטע גרעניצן. קומט ווידער דער מערך און שרייט שוין געוואלד! וויפיל איז דער שיעור צו האלטן מלחמות און ברענגען קרבנות? און די ווירטשאפט וויפיל ליידט זי דערפון? נאר אויך דער ליכוד בלייבט נישט דערונטער. א קאנפערענץ מיט א שורה פון פרעמדע און פריינדליכע מדינות וואס ווילן זיך אריינמישן אין אונזערע עניינים. געוואלד, אידן, הערט אויף אונז משוגע צו מאכן. יא קאנפערענץ, נישט קאנפערענץ, הערט אויף צו פארמיאוסן אונז אין די אייגענע אויגן, ווייל ווייל ביי דער וועלט רופן מיר שוין לאנג נישט ארויס קיין סימפאטיע. מאכט שלום צוערשט ביי זיך אינדערהיים, הערט אויף זיך צו זידלען און שעלטן ווי די צוויי ברידער וואס מ'האט דערציילט אז זיי פלעגן זיך קריגן און שעלטן איינער דעם אנדערן מיט דער קללה א רוח אין דיין חלק טאטן אריין. און איר פרעגט נאך מאי ענין הקאנפערענץ און שלום עליכם. זעהט איר ווער ס'האט יא שלעכט אפגעשניטן איז עס אונזער אלטער באקאנטער בער לייזיק, אויף וועמען מ'האט אמאל געשמועסט אז ער קען פארשטעקן אין גארטל אלע אמעריקאנער בלאפערס. דאס הייסט נישט חלילה אז די וועלט באשטייט היינט נאר פון אמת זאגערס, און אז ס'איז נישט צום געפינען אפילו מיט ליכט א מענטש וואס זאל זיך פאררעדן אדער בלשון אמעריקע זאל האקן א טשייניק. נאר וואס פאר א ווערט האבן זיי אז קיינער גלייבט זיי נישט? ס'איז פארט נישט אמאל היינט אז ס'באווייזט זיך אזא איינער און הייבט אן דערציילן ניסים ונפלאות פון אייראפע אדער פון אמעריקע, הייבט זיך מארגן אויף זיין שכן מיט זיין פלונית'טע און ביידע פליען זיי קיין חוץ לארץ חוקר ודורש זיין אויף וויפיל בער לייזיק האט געזאגט אמת. דעריבער זאג איך, איז שלום עליכם א טרייסט און א אויסגעפריווט מיטל פאר די וואס לויפן נישט, פליען נישט, פאר די וואס ליידן פון עלטער, פון ארענטקייט וכדומה נאך אזעלכע גוטע זאכן. איך וואלט געזאגט נאך מער, דער וואס האט שלום עליכם'ען אין הארצן ווערט נישט פארפאלן אין אזא לאנד ווי ישראל, און אפילו אין אזא שטאט ווי תל אביב. דאס האב איך אויסגעפריווט אויף זיך אליין, ומעשה שהיה כך היה. מיט עטליכע יאר צוריק, תיכף נאך מיין קומען אין לאנד, בין איך געפארן קיין תל אביב, געדארפט אין א אמט אויף דער קאפלאן גאס. אריינגעגאנגען אין אוטובוס, זעה איך אז דער שאפער איז א מענטש אין די מיטעלע יארן, דערפריי איך זיך, פאר די גאר יונגע האב איך נאך דאך אביסל מורא געהאט, מחמת מיין נישט פליסיגן עברית. זאג איך צו אים, אדוני, און מיין ווי אלע רוסישע עולים אז מיט דער דאזיגער ווענדונג האב איך געקויפט זיין הארץ. אדוני, זאג איך, איך דארף אהין און אהין, בעט איך אייך מיר זאגן ווען ארויפצוגיין. און דער שאפער זאל כאטש באוויליגן אויסדרייען דעם קאפ צו מיר. נעכטיגע טעג. ער טוט זיך ווייטער זיין ארבעט. נעמט געלט, גיט בילעטן. מיך טראגט עס דערווייל ווייטער מיטן שטראם. טראכט איך ביי זיך אז איר האט אוודאי נישט געהערט ווען די טירן פון אויטאבוס האבן זיך פארמאכט און די פאסאזשירן האבן זיך אויסגעזעצט אויף די בענק, גיי איך ווידער צו צו אים, אדוני, אז מיין שאפער דרייט אויס דעם קאפ, גברת, אל תבלבלי את המוח, שמעתי, מה את באה מכתרילעווקע? דערהערט אזעלכע דיבורים האב איך זיך דווקא דערפרייט. וויבאלד כתרילעווסקע ביסטו שוין מיינער. אוודאי זאג איך פון כתרילעווקע. ווי אזוי האט איר געטראפן? אקוראט פון כתרילעווקע וואס ליגט אין דער סביבה פון מאזעפעווקע, נישט ווייט פון כאפלאפאוויטש און קאזאדאיווקע, צווישן יאמפאלע און צווישן סטריטש, פונקט אויף דעם וועג וואס מען פארט פון פישי פון פיטשיאבעדע דורך פעטשיכוואסט קיין טעטרעוויץ און פון דארטן שוין גלייך קיין תל אביב. אזוי גוט, צעשמייכלט זיך דער אינגערמאן, קומט דאך אייך שלום עליכם, עליכם ועל בניכם ענטפער איך שוין פעסטער. זעצט אייך גברת דא אויף דעם פרייען ארט, רעדט ער שוין צו מיר אויף מאמע לשון, און ווייזט אן אויף דער ערשטער באנק לעבן אים, איך וועל אייך זאגן ווען אראפצוגיין. שפעטער האב איך געכאפט א גנבישן קוק אין שפיגל וואס איבער אים, און געזעהן אז דער שמייכל איז נאך נישט אראפ פון זיין פנים. קען מען אפשאצן א אידיש הארץ? איז גוט וואס מיר האבן א שלום עליכם וואס שלעפט אונז ארויס פון אלע צרות. וואס וועט אבער זיין ווען אויך דאס רעשטל אידן וועט זיך ענדיגן? יא, איך האב געהערט וועגן די אוניווערסיטעטן ווי מען לערנט אידיש זייער גוט און פיין. אז איך גיב אבער א טראכט ווי אזוי אין א צען פופצן יאר ארום וועט איינער אזא יונגערמאן וואס לערנט אידיש אין אוניווערסיטעט ליינען שלום עליכם און לעבן יעדן געשמאקן, זאפטיגן און חנעוודיקן ווארט וועט שטיין א שטערנדל און ער וועט מוזן אראפקוקן צו דער הערה כדי צו פארשטיין מאי דקאמר רעבעצן, אוי, דעמאלט האב איך מורא וועט מען שוין צו שלום עליכם'ס נאמען מעגן צוגעבן דעם זכרונו לברכה.